برو دي Today is the 8th of September 2003. We are in a village called Balkha. It's near the Halabja city, and we are right now in near the mountains of Tawane, which is being surrounded by mountains and a spring water is a very cold. Water from here is really icy cold water, and it's a beautiful places. And we walking in an orchard. There's a lot of trees of walnuts and plums and many other fruits, type of fruits. أمرت لگوندی بەڵخەین لە هەورامان لە نزیک پارێزگای هەڵەبجەوە و نزیکە لە چیای تەوەنێ کە بەناو باخ و باخاتەکەی تەوەنێدا ڕۆشتین و نزیکەوتینەوە لە چیای تەوەنێ ئەمڕۆژ بەرواری 8 نۆی 2023 ئەم خونەی کە دەبینن کە ئاوی سروشتی لە شاخەوە دێتە خوارەوە ئابێرەدا تا بڵێ ئاوێکی سازگار و زۆر سان. كم يا اسود يا رك البيش بلاس هاتو والله يبيش اول زور او Hadi dansın yumurta. Canım sıkı. Hadi rahat.